aí, galera, Érica aqui. Eu sei que vocês não estão acostumados, mas eu vou ser a sua host especial, a nossa maravilhosa Mari Barbosa, a Dramaria. Infelizmente, ela ficou doente, mas ela confiou a mim essa difícil, porém honrosa tarefa de falar com eles, os maiorais. Eu vou mandar aqui um salve para minha amiga Mari. Fique bem logo, estamos com saudade. Guys, can you say hi, introduce? Hi, I'm Mark. Hi, I'm Om. We are from Sweet Good and Cheers. This is the couple that we never knew that we needed until we got them, okay? But in my defense, I always knew, so I was really happy when this happened. So this is your first time starring like a main role. So I'd like you guys to tell us a little bit about your path as actors, all the way until you got here to this leading role. เส้นทางของมาจริงๆมันก็หลายบทบาทมากครับที่ก่อนหน้านี้ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับจนจริงๆพี่อ๊อฟผู้กำกับอะไรเงี้ยเคยพูดกับผมไว้ว่าในการเป็นบทนำหรืออะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเซ็นเข้าค่าย GMTV เราเขายังไม่เห็นศักยภาพในการแบบคุณจะขึ้นเป็นบทนำได้นะอะไรเงี้ยแต่ณวันที่ผมพิสูจน์ตัวเองหลายๆเรื่องหลายๆอย่างอย่างเงี้ยจนผู้ใหญ่รู้สึกว่าอยากลองให้โอกาสกับเด็กคนนี้ดูได้ลองเป็นแบบบทนำเรื่องบทนำสักหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยจนถือโอกาสนั้นก็เลยมาเป็นเรื่องเนี้ยครับเพราะว่าผมพิสูจน์ตัวเองจากแบบว่าหลายซีรีส์ที่รู้จากหลายๆคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ย Yeah, for me, I had entered entertainment industry like I guess almost 3 years. Back then, when I decided to join the company, at first it was like I always interested in like the acting since I was in high school, and when like I got an offer from the company, I just like decided to like sign a contract and start the first project with the company because acting is one thing that I'm obsessed and I think I can do it well. And I keep playing on like several series while I like also study at the same time. Until one day that I got like the call to casting with Mark. Yeah, and that day P Mark chose me to his partner. Yeah, until now. You know? That's perfect. Yeah. Please keep going. Yeah, but probably like career path in this industry, it might not be like hard as like Mark because back then when I started working in this industry, my first job, like my main job is to be a student. It's like acting is my second job, but right now, I am the full-time actor. Yeah, it's quite like my the position right now as an actor. It's more serious and intense as well. As an actor for me, like I feel like pressure a lot because it's not required not only like a good looking, but the actor means you have to act and you must can act. Yeah, I mean, you're doing great with that, and it's great that now it's your main thing. And just for Mark knowledge, and please, Florence, help me translate this because he needs to know. Here in Brazil, people kind of have like a Brazilian nickname for Mark, like a cute and caring nickname for Mark. It's like Mark's translated to Portuguese, called like Marquinho. It would be like a cute Marquinho. So they say that Mark is the enemy of unemployment because we've seen Mark in so many projects doing
amazingly, and people have been begging for him to be the lead role. So he was like talking about how he was prepared, and we are so happy that Piaf finally, said to him that he was ready, because here, at least here in Brazil, people were like claiming for lead role for Mark for a while now. ค่ะก็เขาบอกว่าแปลให้นิดนึงนะคะเพราะว่าคุณมาร์คต้องรู้นะคะข้อความตรงนี้นะคะบอกว่าที่บราซิลนะคะเหมือนกับทุกคนเขาก็ตั้งชื่อเล่นให้คุณมาร์คอะค่ะชื่อว่ามาร์คคิงคือมาร์คก็คือชื่อคุณมาร์คใช่ไหมคะคิงที่บราซิลอะค่ะขอโทษค่ะที่บราซิลนะคะเราจะเติมซิงโอซิงอะเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับว่าแสดงให้เห็นถึงคนนี้ตัวเล็กนิดเดียวตัวเล็กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมินิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบน่ารักนะคะน้องมาร์คอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนของคนไทยจะเป็นน้องมาร์คเหมือนเราเรียกด้วยความเอ็นดูประมาณนี้นะคะที่นี่เขาชอบมากแล้วเขาก็บอกว่าขอสักทีเถอะหลายเรื่องหลายอย่างหลายสิ่งหลายอันแล้วเพราะว่าคุณมาร์คก็จะแบบเหมือนทำงานโผล่ไปทุกที่เลยอย่างเงี้ยค่ะขอสักทีเถอะขอบทนำให้คุณมาร์คหน่อยแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเขาดีใจกันมากก็บอกว่าสักทีนะสุดยอดสักทีMarquinho. So, Marquinho, do you like it? Do you like the nickname? Is it okay? Yeah, okay. Perfect. So, speaking again of first times, this is also your first time acting as partners, as was saying about his personal path. And of course, we could see some signs of your interactions since last Twilight. But what was like your first impression of each other when you were told that you guys would work together as partners? For me, I think the very big hint of Mark Ohm is when like at the last Twilight concert, but we know before that I have to work together, right? When I first know that I have to work with Pima, like after the casting that day that I have cast with Mark, after the called me like, oh, congratulations, you got to be paired with Mark Akina. I'd say Mark is everywhere. We can guarantee that he's a professional actor, that is quite kind of pressure myself because I don't want to be like the factor that make him like working slower or not good enough in like as a overall couple, ครับของมาร์กเองตอนที่ได้รู้ว่าเป็นไฟนอลจริงๆเป็นโอมคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นโอมเพราะว่าตอนที่พี่ออฟถามว่าตอนที่แคสนะครับเล่นกับใครแล้วรู้สึกมากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็ตอบไปว่าโอมแต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วไฟนอลจริงๆพี่ออฟเป็นคนเลือกเพราะว่าตัวเราเองเป็นแค่เขาถามมุมมองของเราว่าสำหรับเราเนี่ยเราอยากเลือกใครก็ตอบไปว่าเลือกโอมแต่ไม่คิดว่าตอนไฟนอลจริงพี่ออฟจะเลือกโอมเนี่ยก็ดีใจมากๆที่คนที่พี่ออฟเลือกกับคนที่เราเลือกเป็นคนเดียวกันก็รู้สึกว่าก็คงต้องเรียนรู้กันไปเพราะว่าตั้งแต่วันที่แคสติ้งเพราะเรายังไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมายเลยว่าโอมเป็นคนยังไงเวลาเราอยู่ด้วยกันเป็นยังไงอะไรเงี้ยณวันนั้นก็เลยเป็นอะไรที่แค่ดีใจอย่างเดียวที่รู้สึกว่าคนที่เลือกกับพี่ออฟเป็นคนเดียวกัน So it's just a match made in heaven, truly. It is what it is. It's just the perfect match. So it's just a match made in heaven, truly. It is what it is. It's just the perfect match. Talking a little bit about the plot of, your series. In fact, many people have trauma and fear of dentists. I include myself in that. I do have a pretty serious trauma. Are you guys also afraid of going to the dentist in real life? Do you have any funny story about yourselves in the dentist? Or you guys are like, nah,
and you have to do a lot of research, especially on to, of course, transmit the sensibility of the role. In my real life, since I was born, I never afraid of the dentist. You know, I don't know why, because every time I go to dentist, I feel like my mouth gets cleaner and cleaner. That's why, I guess. And other thing is, the dentist that I went to when I was a kid, he's really kind. He always gave like the toy after I like met him all the time. You know, like when I'm too lazy to go to the dentist, my mom just say, "Go get a free toy." Yeah, that's all. So you were bribed to like the dentist. Yeah. You know, but and I just feel like cleaner and cleaner every time I go to dentist. Clean from inside. Love that for you. Mark, are you afraid of the dentist? no คือของผมเองมันไม่เคยไปหาหมอฟันแบบกลัวในการไปหา แต่ว่ามันไปหาเพราะว่าต้องดูแลช่องปากของตัวเอง อย่างเช่นไปขูดหินปูนมีไปจัดฟันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ได้ถูกบังคับว่าต้องไปหาหมอฟันนะ ไม่ได้มีประสบการณ์ว่าหมอฟันเป็นประสบการณ์ที่ดีในการต้องไปเจอ No traumas here. Okay, good for you because it's horrible. It's horrible to be traumatized by your dentist. That's why I have trust issues, I swear. So the series made, you know, it has like this light-hearted approach, but it does portray some very deep themes underneath. You know, for example, when Jay strives to make sense dream life a reality, and while they spend the day together, Sense doesn't notice that this was actually like a personal request. For you personally, what lessons or like maybe like a learning, like a motto or whatever, did this scene wanted to teach to the audience? Is that like a particular message from this exchange of, you know, your characters to make the other feel happy and have the dream life that he never had? What's the message for you? จริงๆฉากนี้ตอนที่ผมเล่นลงไปผมรู้สึกว่าถ้าในมุมมองเห็นคนหนึ่งทำในสิ่งนี้ให้กับอีกคนหนึ่งมันเป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆแต่อีกมุมมองหนึ่งผมรู้สึกว่าซีรีส์ที่ต้องการจะสื่อคือจริงๆแล้วการใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการมันไม่ได้ไกลเกินกว่าที่คุณจะทำได้คุณไม่ต้องมีหมายถึงว่าซองไม่ต้องมีเจก็ได้ซองถึงจะทำแบบนั้นในชีวิตที่ดีที่ต้องการทุกคนมีชีวิตที่ดีที่ตัวเองต้องการได้แค่คุณต้องลุกขึ้นมาทำมันครับ You know, I think like the good love is come from the self-love first. You got to love yourself before you love others. That is cute, and that's the message. I love that message. So I'm gonna ask you a few quick questions so that Brazilian fans and maybe new people that doesn't know much about you can know a little bit more about you guys. So whatever comes first to your mind, right? Something that you cannot go a day without. My phone. Yeah, same. My phone. For me, like I can do anything. If I have my phone, you know, transaction, calling Uber, make an appointment for something, you know, like I want to go to I can go to Brazil if I have only one phone, you know. That is true, and that sounds like a promise. Brazilian fans, I'm gonna hold you on that. That idea of you coming to Brazil, mind you. What's your favorite season of the year? Summer. Rainy. Okay, so
ก็คือน่าสน You do not buy? You do not believe in him? I do believe in him, but I don't know why people can into the rainy season, because like wet in the humidity, like the clothing hanging around outside never get dry. That is true, but it's his choice. It is what it is. What's your favorite style of music? อืม First. เพื่อชีวิตต่างกันเลย country Okay, For both of you? Oh, okay. No, for me, I like soul, R&B, jazz, and pop, and a little bit of rock. Nice. Sounds like my playlist on a regular day. Best time of the day. เอ่อช่วงที่ใกล้จะเสร็จงานที่เราทำหมายถึงว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เสร็จงานเสร็จแล้วนะครับช่วงเวลาที่งานใกล้จะเสร็จ he said during the time that his work is about not after or finished นะ is about to end. That's the best part of the day แหละI can guarantee. That is highly specific. Yeah. When we go together, right? Usually it's like half an hour before like the filming end. He will like so alert and energetic, After like the long day, then he feels sleepy and whatever. Mark, he's exposing you, Mark. Fight back. He will like for the whole day and like 30 minutes before like we go home like you go like let's go work let's do it, let's try our best to do it, like that. Oh my God, it's the exposed for me. I love it. Something that you always carry in your bag. Yadom. Inhaler. Yadom. Inhaler. Do you know Yadom? Inhaler, like Oh yes, Learns gave me one straight from Thailand. That is strong. Yeah, and for me, one thing that I always carry in my bag is my ID card. Very responsible. Very responsible. If you could be anything other than an actor, what would you be? Architect. อยากเป็นฟาร์มเมอร์เป็นแบบทำฟาร์มฟาร์มเมอร์ A farmer. farmer And architect. architect Love that. A series genre that you like to watch? Documentary. documentary Perfect. And your biggest dream right now? Oh. Fan meet at Brazil. He's teasing us. He is teasing us. He's doing that. Our biggest dream right now. อืม Okay. You promised. You said it. And for Mark? I play football in Brazil with Neymar. You guys are just here playing with everybody's hearts, right? Like I mean, is it true that in Brazil there is a naked beach? We do have those. Yes, we do. I mean, that's very specific. It's like a few beaches. It's not all of them. They're very like specific places that people go there and get naked.
But it's not it's not the major part of it. But I mean, Brazilian bikinis are not the biggest thing also, so whatever, you know. Okay. If I have a chance to go to But- Brazil, I might visit that beach. Okay, we'll keep that in mind. We'll keep that. I mean, we're gonna have to ask the promoter that brings you here to have a date scheduled just for that. And then we're gonna have a conversation later about your experience. Okay, promise? Promise. Because I've never been, so I want to know from you. I want to know from you what's your thoughts. And talking about Brazil, how do you guys like feel knowing that your work is getting fans here, you know, on the other side of the world here in Brazil? มันจริงมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากนะ เพราะว่าผมอ่ะไม่คิดว่าซีรีส์ของเราอย่างน้อยอ่ะคนแบบเอเชียน่าจะแบบแค่รู้จักพวกเราแต่ว่านี่มันไปถึงแบบอเมริกาใต้มันแบบว่าโหมันเกินคาดมากๆที่แบบด้วยภาษาด้วยเขาจะเก็ตเราไหมหรือแบบด้วย acting ที่เขาจะเก็ตเราไหมอะไรมันมีหลายๆอย่างที่ตั้งคำถามมากๆแต่ผลรวมสุดท้ายอ่ะมันได้ฟีดแบ็กดีๆจากแฟนคลับชาวบราซิลมากๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ในอีกอย่างหนึ่งเลยในชีวิตในการเป็นนักแสดงของผมเอง Yeah. Yeah. For me, it quite beyond my expectations. You know, because I think myself, in the like in the aspect of like the culture, the languages, it's quite like because it's a different side of the world that at first I feel it's very fun, but I'm really happy to like have you guys as a fan, you know, because Brazilian fans are very nice and very cute and kind. I love them so much, you know. Mhm. That I mean, Brazilian fans are just ready to give you guys a Brazilian ID at this point. They love you, myself included. You guys have a lot of people that actually care a lot about you guys here. So I'm really glad that you guys were able to feel that you're loved here because you are. Oh, that's lovely. Leave a final message for Boys Love Hub followers and your Brazilian fans. Okay. To those of you who are watching, really thank you for your support and thanks for being a part of our first step with my own. I'm really glad and very happy to have you guys as like the friend in this journey. As the entertainer, I want you guys enjoy and happy with our like production, including like the series, the music, or the project will go out, and we hope that we will meet each other someday, and you know we very appreciate your participation, your existence, and you know your love that you guys keep sending us, and keep promise to giving love each other for long. Yeah. ครับของมานะครับก็อยากขอบคุณครับแฟนๆชาวบอยเลิฟพับนะครับที่ติดตามช่องนี้เลยผมรู้สึกว่าผมได้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าเขาน่ารักมากๆเลยครับก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากให้ช่องคุณภาพดีๆอยู่ไปนานๆเลยนะครับแล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆชาวบราซิลนะครับที่ติดตามพวกเราทั้งสองคนนะครับแล้วก็ติดตามซีรีส์ที่พวกเราเล่นด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณในการตั้งชื่อให้ผมด้วยวันนี้ผมเพิ่งรู้ณตอนนี้เลยว่าจริงๆผมก็มีชื่อที่แฟนคลับชาวบราซิลตั้งให้เหมือนกันเป็นชื่อที่น่ารักมากๆนะครับเรียกผมยังไงก็ได้เวลาเจอหน้านะครับยินดีนะครับก็อยู่ไปนานๆติดตามไปนานๆนะครับ And I'm just gonna teach you one little phrase in Portuguese so we can finish this. So you can tell your Brazilian fans. Is that okay? Okay. I'm gonna teach you guys to say Brazilian fans, you are everything, love you, bye bye. So I'm gonna teach you that in Portuguese. Okay, let's go. I'm the worst teacher, but let's go. Fãs brasileiros.
First brasileiro. Vocês são tudo. Vocês são tudo. Amo vocês. Amo vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Yes, do you want to try to kind of make it all together? Fãs brasileiros, vocês são tudo. I think we can make it now. Okay. 3, 2, 1. Fãs brasileiros, vocês são tudo. Amo vocês. Tchau, tchau. Oh my God, yes! Everybody gonna love that. Thank you so much for this. And yeah, this is a wrap. And we hope to see you guys here in Brazil soon, okay? Everybody, thank you, Plurns. Thank all of Boys Love Hub followers, all of Mark On fans. And if you're not a Mark On fan, please turn right now because of course they deserve it. They are the best, they're the cutest, and we are waiting for you guys here in Brazil, okay? Okay. ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ Thank you so much. ขอบคุณค่ะ